Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel aku ya, dimana di setiap harinya aku akan sedikit berbagi tips untuk teman-teman semuanya tentang kesehatan dan kecantikan alami. Di video kali ini aku akan sedikit berbagi tips bagaimana cara mengobati batuk secara alami. Sebelum lanjut, untuk yang belum tekan tombol subscribe, silakan tekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Dan langsung aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering, agar teman-temanlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari channel aku. Nah, di sini cukup membutuhkan dua bahan yang mudah didapat. Nah, yang pertama ada 4 buah belimbing wulu. Kemudian ada 1 sendok makan gula pasir. Khasiat kedua bahan ini sangatlah baik untuk mengatasi yang namanya batuk. Nah, jadi ini untuk batuk berdahak, batuk kering, ataupun batuk menahun juga bisa diobati dengan bahan ini. Kita pindahkan terlebih dahulu gula pada gelas ya teman-teman. Pindahkan terlebih dahulu. Kemudian langkah selanjutnya aku akan memparut belimbing wulu ini terlebih dahulu. Nah, yuk kita parut ya teman-teman. Begini hasilnya ya teman-teman, belimbing wulu yang telah diparut. Nah, kemudian siapkan alat penyaring. Nah, kita akan menyaring terlebih dahulu belimbing wulu tersebut ya. Nah, ini karena yang dibutuhkan hanya air parutannya saja teman-teman. Nah, kita saring terlebih dahulu sambil diperas hingga mengeluarkan air. Nah, karena belimbing wulu ini banyak mengandung air. Nah, air perasan inilah yang sangat baik dan sangat cocok untuk dijadikan obat batuk. Nah, seperti ini. Seperti ini hasilnya ya teman-teman. Kemudian langkah selanjutnya kita akan mengaduk terlebih dahulu. Nah, kita aduk-aduk terlebih dahulu hingga gula pasir tersebut larut. Nah, setelah itu kalian sudah siap meminumnya. Nah, untuk penderita batuk langsung diminum. Nah, cukup diminum 2 kali dalam sehari selesai makan atau mengonsumsi nasi. Nah, jangan dalam keadaan perut kosong ya, karena takut perut Anda sakit. Dan saya tidak sarankan bagi penderita asam lambung ataupun MAH. Nah, seperti ini cukup diminum. Ini merupakan obat batuk paling ampuh di dunia. Nah, untuk kalian selamat mencobanya ya teman-teman. Semoga bermanfaat dan berhasil. Jangan lupa share dan juga bagikan video kali ini agar semakin bermanfaat juga. Salam sehat selalu ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.